Сайн байна, хүндэтэ харагшад. Орожо ерэһэн 2026 оноор та бүгэдэнөө бултыетнай хани халуунаар амаршалнаб даа. Элүүр энхэ, үнэр баян ажаһуухатнай болтогой. Жабар үбгэн танда элүүр энхые, үшөө юу хүсэхэ байнаб? Мүнгэ ехэтэй байгаарайгты. Сайн байна. Сайн байна, сайн. Нэн түрүүн өөр тухай хөөрэжэ үгыт даа. Хэн бта, хайшан гээд Жабар үбгэн болообта? Би хадаа Жабар үбгэн, театрта артистаар ажалладаг би хаяа. Тиигээд шэнэ жэлэй ерэхэдэ Жабар үбгэн болоод, үхибүүдые баярлуулжа, амаршалжа, томо жаагүй бултыень хуу амаршалаад лэ, хүн бүхэндэнь бэлэг асаржа үгөөд, хүн бүхэниие нээлгүүлээд, баһа түүхэдэ онтоходо үнэншэхэ болгоогоод лэ ябадаг ажалтай хүн би даа. Хэды онһоо Жабар үбгэн болообта? Оо, 100 жэлэй саанаһаа болоо гээ. 100 жэл болоо. Һахални жаахан байгаа, мүнөө иимэ ута болоо. Мүнөө теэд хэдытэйбта? Мүнөө 102-тойб. Хаана түрэһэнбта? Лапланди гээд Финляндиин газарта түрөөд лэ, Хэжэнгэ дээрэ удаан жэл соо байгаад, буряад хэлэндэ һуршооб даа. Тиигээд буряадаар дуугардаг болонхойб. Жабар үбгэн гэжэ мэргэжэл гү, али үгы гү? Жабар үбгэн гээшэмнай мэргэжэл бэшэ, Жабар үбгэн гээшэмнай, минии һанахада, арай призвание болоно гээшэ. Теэд Жабар үбгэн юу хэдэг бэ гэжэ хөөрэжэ үгыт даа тодорхойгоор. Хэды сагта бододогб, һүүлдэнь юу хэдэгб, хаашаа ошодогб, тэрээн тухай хуу хөөрэжэ үгыт даа. Жабар үбгэн гээшэмнай үдэ болотор унтаад, бодожо, үдын һүүлээр бодожо, нааданхай эдеэгээ бэлдээд, хуу суглуулаад лэ, боро хараан һүни болоходо, хандагайнуудаа тэргэдэнь оруулаад лэ. Теэд туһалагшад танда бии гү, хэд туһалдаг бэ? Туһалдаг нэгэ эльф байха. Нэгэ бэшэтэйхэн хүн даа, тээ яахаш. Хүн бэшэл даа. Тулхабаагүй амитан ябадаг даа дахаад. Та үбэлдөө хүдэлдэгт, а нажартаа юу хэдэгт, зундаа? Зундаа унтадаг би. Баабгай шэнги. Баабгай үбэлдөө унтадаг, би зундаа унтадаг би. Теэд үбэлдөө ажалтнай хэзээ эхилдэгб? Үбэлдөө декабриин 10-һаа эхилээд лэ. Хүүгэдэй сэсэрлигэй байшанда, һургуули соогуур. Хүн гэртээ уриха, мүнгэгүй хүн тээ яахабши, теэд лэ. Сонхоорнь иигээд лэ гараад ябахаш. Та ганса мүнгэнэй талаар хүдэлдэг гүт, али миинтээр тоже ажалладаг гүт? Оо, миинтээр хаяа хүдэлдэгбди. Миинтээр яһала хүдэлхэ, баһа мүнгэгүйбди, нүгөө жэл түлэхэбди гэхэдэнь ошодогбди. Теэд үхибүүд танда этигэдэг гү, юу танда хүсэдэгб, юу тэдэндэ үгэдэгбта, хөөрэжэ үгыт даа. Этигэһэн үхибүүд лэ нюдөөрнь харахадашни хуу нээрээ үнэн байха. Баярлажа, хүхижэ, хүлеэжэ байха. Юумэ захяабди. Бэшэгыем абаагты. Абааб гэхэдэнь, тээ хэзээ асархабта, юу асархабта гэхэдэнь, би машина захяаб гэнэ. Айфон захяаб гэхэ. Тиигээд тээ тэрэл хуу бэлэгүүдынь асархын түлөө мүнгөөр хүдэлнэ гүбди даа, мүнгэн хэрэгтэй болоно. Тиимэһээ олон дахин Дед Морозоо, энэ Жабар үбгэнөө гэртээ уригты, ехэ мүнгэ түлэгты, тиихэдэтнай үхибүүдтээ олон телефон абахаб, өөртөө машина абахаб. Великий Устюгта байдаг Дед Морозтой уулзаа һэн гүт? Үгы, үгы, үгы. Тэрэниие таниха гүт? Таниха даа, тэрэмнай. Хэн гэжэ нэрэтэй һэм бэлэй даа. Ну, Дед Мороз. А, тиимэ, тиимэ, Дед Мороз. Үгы, үгы, уулзааб даа, хаяа уулзадагбди. Хөөрэлдөөд, хони хормойгоо хөөрэлдөөд, тиигээд тардагбди. Теэд шэнэ жэл юугээрээ гоёб гэжэ хөөрэжэ үгыт даа. Тии. Шэхэр хампай дабха. Үхибүүд элдэбын хубсаһа хунар үмдэжэ байжа гүйлдэхэ. Хасуури гэртээ гоёохо. Саһан орохо, газаа хүйтэн байха, Жабар үбгэн ерэхэ. Тиихэдээрээ тээ обоото эдеэ шанаха, бэлдэхэ, тэрэ эдеэгээ эдижэ ядаха. Тиигээд лэ тээ архяа шуһаалха. Мэшээг соотнай юун байдаг бэ? Мэшээг соомни элдэбын юумэ байха. Иигээд тайлаад хараха гэбэл, гараа хээд, нюдөө хагаад, иигээд гаргаха дээрээ. Иимэ юумэ байха. Ехэнхидээ үхибүүд танда бэшэг бэшэхэдээ, бэшэг сооһоо юун тухай бэшэдэг бэ? iPhone купи гэхэ. Мерседес подари гэхэ. Ой, гайтай юумэнүүд бэшэлдэг лэ даа, элдэбын юумэ байха. Тиихэдэнь тээ үшөө юу бэлэй? Элдэбын юумэ ерэхэл даа, зариманиинь тиихэдэнь конфет асара. Дубай ябааша. Олоор бэшэг танда ерэдэг гү? Хэдэн бэшэг ерэдэг бэ? Ну, жэлдэ. Жэлдэ олон бэшэгүүд ерэхэ. Олон ерэдэг. Тиигээд та хаана байдагбта? Верхний Берёзовкада байдаг. Энеэтэй ушарнууд дайралдаһан гү? Ямар энеэтэй ушар тухай һананабта, хөөрэжэ үгыт даа. Ну, или энеэтэйшье бэшэ, гайхалтай нэгэ шэдитэ ушар тухай. Дед Мороз гээд ерээд лэ, Дед Мороз ерээд. Нэгэ ерэбэбди, нэгэ ерэбэб айлайда. Ерэхэдэмни, үгы, нэгэ хүүхэдтэй сэсэрлиг руу ерэбэб, тиигээд лэ нэгэ үхибүүн бэшэг бэшэһэн байгаа. Эсэгэ, эхэ эсэгэнэриинь тэрэ бэлэгээ асарха дээрээ нэгэ ондоо бэлэг асараа. Тэрэ хүбүүн хаража, хаража: «Дед Мороз ондоо бэлэг асарааш», — гэжэ ерээд лэ шаажашадаг гээшэ намайе. Хүн бүхэн, үхибүүн бүхэн Дед Морозто этигэнэ, а та өөрөө хэндэ, юундэ этигэнэбта? Ямар хүсэлтэйбта өөрөө, ородоор гэбэл мечта? Минии һанахада, Дед Морозой хүсэл гэхэдэ, мүнөө манай, минии хүсэл гэхэдэ, энэ бүхы муу боложо байһан юумэн дэлхэй дээрэмнай үгы болоод, дайн дажар дууһаад лэ, мүнгэндөө садажа ядашаһан хүнүүд хуу садаад лэ, сухалдаа диилдэжэ байһан хүнүүд сухалаа диилээд, мууда дарагдаад байһан хүн тэрэ муугаа диилэжэ гараад, гэр бүлэдөө эбтэй эетэй, аха захадаа хүндэтэй, дүүгээ үргэжэ, бэе бэеэ дүнгэжэ, дээрэ болоһон хүнөө доошонь дарангүй, дээшэнь үргэлсэжэ, боложо байһан юумэндэнь баһа нэгэ һайн үгөөр дутажа ябаһан хүндэ тэрэ һайн үгыень оложо хэлэжэ үгэжэ, сэдьхэлээр уйдхарта дарагдаад ябаһан хүндэ тэрэ уйдхарынь тараажа шадаха, һайхан үгэнүүдые хэлэжэ шадаха. Тиихэдэ бэе бэеэ хамгаалжа, бэе бэедээ туһатай байха гэһэн лэ нэгэ тиимэ юумэнэй бурхан, тиимэ юумэнэй эзэн байгаа һаань, тэрэ хүндэ би, тэрэ юртэмсэдэ ехэ би мүргэдэгби. Мүргэхөө һананаб. Тиимэ ушар болог лэ даа гэжэ нэгэтэ сагта. Тиигээд Жабар үбгэнэй мэргэжэл юугээрээ гоёб, юугээрээ хүшэрэб, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Юугээрээ гоёб гэхэдэ, үхибүүдээр хүдэлхэ, юугээрээ хүндэб гэхэдэ, үхибүүдээр хүдэлхэ. Юугээрээ гоёб гэхэдэ, мүнгэ олохо, юугээрээ мууб гэхэдэ, мүнгэ олохо гээшэ. Тиимэ.